Ya, sebelumnya kapten pesawat ini itu pernah mengalami 2 kali pembajakan. Wah, Nah, ini adalah fakta unik di dalam penerbangan ini ya, karena namanya seorang pilot, seorang penerbang, tentu mereka tidak ingin mengalami pembajakan pesawat. iya. Karena itu peristiwa yang sangat-sangat tidak mengenakan, mencekam, tetapi pilot ini mengalami 2 kali Sebelumnya. sebelumnya. Oh, Di mana kedua kejadian ini pesawat itu tidak ada yang mengalami kerusakan dan juga tidak ada yang terluka ataupun meninggal dunia. iya. Namun sayangnya di dalam peristiwa ini kapten tidak seberuntung seperti pada zaman dahulu.